Chini Bodo Thakia Bomagra Lokle Bomagra Lokle Bomagra Lokle Tini BJP Yakarwi Chini Tongdi Phai Khabu Ko Lamsogo Tini BJP Pani Yakarwi Tipra Motha Phai Se Khabu Ko Lamsogo Tini BJP Yakarwi Chini Tipra Motha Phai Se Khabu Ko Lamsogo Bomagra Lokle Bomagra Lokle Sieta Lokle Sieta Lokle Tini BJP Yakarwi Thanjang Logi Phai Se Khabu Ko Lamsogo Tini BJP Yakarwi Thanjang Logi Phai Se Sampai Chini total tini 9 families stay 20 putar BJP Yakarwi Tipra Motha party will join in khwlaikha borno belai khwlaikha hamba nangnai bobagrano logiroi tani ke chung chiko chini odikar bisi election khainani porjonto chung chini bobagra Supreme Court thangoi chobama khaikha tini প্রায় 10 বছর কানানি নাইতংখা বিসি ইলেকশন 2016 ni sini tabok sudra bisi election khaide ni bagoi kami amchai ni chini di prasal lupurok blaikhe অর্থনৈতিক ভাবে বঞ্চিত মইতংখা হানি বাংনি chini bubagra bono Supreme Court level পর্যন্ত ফাইট খাইoi Supreme Court ni rai nai si tabok tongai jak boskango sung Supreme Court ni rai manai bisi election unani bagoi bahai rokhene chung teibo chini odikar je Oro jaga Tiprasani odikar maya ang tongmani no जों खा baksa khwlaiwi teibo agini chai bodol kobang khwlaiwi जों chobak khalini hnoi dini phainai rokno ang blai khe barbar no hambai maya phar blai khe hambai